Bore da i chi gyd unwaith eto, a croeso cynnes i'r cwmni, a mae'n braf iawn eich gweld chi gyd ar fore Sul digon dymunol. Gai atgoffa y diaconied a'r ymddiriedolwyr bod yna gyfarfod am 6:00 nos yfory, os fi y dechnoleg yn gweithio, ac os da un i ddeall e hefyd. Ymddiheuriad am nos lun diwetha. Gai ddiolch eto i Felicity a Richard am y hyfforddiant yn ystod yr wythnos. A wi jyst yn gobeithio byddai'n cofio popeth sy'n angen i wneud yn ystod y bore yma. Yng nghalendr yr eglwys, enw'r Sul yma yw Sul Crist y Brenin. Mae'n enw diarth iawn i ni, ond mae 'da fi gof dilyn y thema ryw fore Sul blynydde yn ôl. Mae'n debyg yn draddodiadol y mae'r diwrnod diwetha i goginio'r gacen Nadolig. Wedyn mae 'da chi faint, mae 'da chi bron i fis yn os ei bwydo i gael i'n barod at Dolig. Wel, dyna fe, na chi rhywbeth i wneud prynhawn yma. Y Sul nesaf, wrth gwrs, mae'n Sul cyntaf tymor yr Advent. A gai ddiolch ymlaen llaw i'r bobl ifanc hynny sydd wedi bod yn barod iawn i helpu arwen yn haddoliad ni. Bore Sul nesaf, Sul cyntaf yr Advent. Y bore yma, i ni'n croesawu yn gynnes iawn ato ni y Parchedig Robert Owen Griffiths. Cyn ymddeol, mi roedd e'n weinidog am ryw 15 mlynedd mewn gofalaeth gyd-enwadol yng Nghyffiniau Bai Colwyn. Cyn hynny yng Nghyffiniau Lixwm, a cyn hynny yn Sir Fôn, ond fe ddechreuodd i weinidogaeth yn y sir orau ohonyn nhw i gyd, yn 500 yn Sir Gar. Wedi ymddeol i fyw i Gaerdydd, lle mae 2 o'r meibion a'i ferch yn byw. A wi'n meddwl mai hana yw'r cymorth technegol sydd gyda fe y bore yma. Fel llawer ohono ni, mae'n erbyn hyn yn cael ei nabod wrth ei blant. Ac i ni nabod 2 ohonyn nhw yn sicr. Mae Peredur wedi bod yn arwen oedfa gyda ni yn y Tabernacl pan oedd e'n gweithio gyda cymorth Cristnogol. Bellach, mae'n aelod o dîm cytun. I ni falle'n fwy cyfarwydd gyda Eilir, sef arweinydd côr Egef 1 a chore eraill. Ac i ni'n gwybod am yn dyled ni, fel cenedl, i gyfraniad Eilir i fywyd cerddorol Cymru y blynyddoedd diwetha yma. Robert, i ni'n eich croesawu chi yn fawr iawn i'r cwmni, ac yn diolch i chi am ymuno gyda ni. Dwi nawr yn trosglwyddo'r awenau i chi, ac yna pan fyddwch chi'n barod gewch chi ddweud yn harwen ni i'r emyn cyntaf. Bore da, bawb, falch iawn o gael bod hefo chi y bore yma, ac yn diolch fawr iawn i chi am y croeso. Gwasanaeth syml iawn y sydd gen i. Dwi'n yn gwybod faint fydd o'n gymryd, achos dwi'n yn gwybod faint mor hyd, be oedd hyd yn bregaeth i, ond gawn ni weld beth bynnag yn ei wylio'r y cloc. Ond gawn ni gychwyn drwy gydweddio. Gweddiwn. Dasganwn dy glod o arglwydd ein Duw, dy wirthiau ath nerth sy'n hynod ei rhyw. Rogoniant ath harddwch a welir drwy'r byd, a phopeth a greais sy'n rhyfedd i gyd. Gofynnwn am dy bresenoldeb yn yr oedfa syml hon. Rhoi ni dy arweiniad, fel bod cyfan a lefarwn yn glod i ti, a'n can yn llawenydd i ti. Tywys ni drwy'r oedfa y nerth dy ysbryd, a chyfoethoga ein meddyliau a feddyliau sanctaidd di. Diolchwn i ti o'r newydd am dy fab,
ac oedd nhw'n y cyfan yn ei enw ef. Amen. A rwan mi ganwn ni yr emyn cyntaf, rhif 312 yn caneuon ffydd, o Nefol Addfwyn Owen, sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith yn ef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a thras a thgariad drud, sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. 312. Nawr, darlleniad o'r Efengil yn ôl Ioan, y 10 adnod cyntaf, cyfarwydd iawn i bob un ohono ni. Yn y dechreuad, roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sy'n mewn bod. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni.
Roedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mo honno. Diolch boi'r arglwydd am ei air i ni y bore yma. Amen. Hoffwn ni dynnu'ch sylw chi y bore yma at yr adnod ola nes i darllen. Adnod 10. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mo honno. Ar ddechrau Efengil, mae Ioan yn sôn am ddyfodiad Iesu Grist i mewn i'r byd. Dydy o ddim yn sôn am y geni, a'r storïau a'r digwyddiadau sy'n ynghlwm wrth yr hanes a geir yn Efengil Mathew ac Efengil Luc. Mae'n cyfeirio at yr Iesu fel y gair a wnaethpwyd yn gnawd, ac fel y goleuni sydd â'r gallu i oleuo pob person. Roedd Ioan Fedyddiwr wedi tystio bod Iesu yn dod i'r byd. Hwn oedd yr un y dywedais amdano, y mae'r hwn sy'n dod ar fôl i, wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. Roedd Ioan Fedyddiwr yn gwybod, yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw, a daeth pob peth i fod trwyddo ef. Ond mae yna dinco dristwch yn does yn adnod y testun, felly dwi'n tybio beth bynnag, ac nid adnabu'r byd mo honno. Darllenais o peth amser yn ôl bellach am y ddeuolynydd Joshua Bell, un o'r chwaraewyr ffidil gorau'r byd am hwn i. Un diwrnod, benderfynodd o rhoi par o jeans amdano a chap ar ei ben, ac aeth i le prysur yn Washington yn America a dechrau chwarae i ffidil Stradivarius yn y fan honno. Ffidil oedd yn werth $4,000 o ddoleri. A dych chi'n gwybod faint o arian wnaeth o wrth fysgio'r diwrnod hwnnw? Dim ond $32. Roedd miloedd, wel, warach cannoedd beth bynnag, wedi cerdded heibio iddo fo. Heb feddwl dim. Na sylwi pwy oedd o, na gwerthfawrogi'r gerddoriaeth chwaith. Ond mi roedd yna gamera wedi guddio yn gwylio'r cyfan y diwrnod hwnnw. Mi dynodd y ffidlwr sylw un dyn. Roedd o'n gwrando ac yn edrych yn ôl wrth fynd i fyny yr escalator oedd yn ymyl. Ac fe safodd yn gwrando pan gyrhaeddodd o y top felly. Arhosodd yno nes i'r darn roedd o'n ei chwarae ddod i ben, wedi ei swyno'n lan gan y gerddoriaeth. Roedd o wedi sylweddoli i fod o ymhresenoldeb talent arbennig. Mae Duw yn ein mysg ni o ddydd i ddydd.
Ac mae rhaid i ni ddarganfod yr anghyffredin yng nghanol y cyffredin. Fel y dyn ar yr escalator, yn sylweddoli bod Joshua Bell ddim yn chwaraewr cyffredin wrach. Yn y llyfr Raffa, hunangofiant y chwaraewr tennis Rafael Nadal, mae ei ewythr yn dweud ei fod o wedi sylweddoli bod ei nai a thalent arbennig iawn o'r amser pan oedd o yn fachgen ifanc iawn. A mae o'n deud, pan welwch chi chwaraewr rhif 500 y byd yn ymarfer gyda'r person wrach sy'n rhif 5 y byd, i welwch chi fawr ddim gwahaniaeth. Ond os y buasen nhw mewn cystadleuaeth hefo'i gilydd, yna mae'r gwahaniaeth yn amlwg yn dydi. A dyna ydy'r broblem sydd gyda ni y dyddiau hyn. Dyda ni ddim yn gweld yr anghyffredin yng nghanol y cyffredin. Mae hyd yn oed Cristnogion bellach yn mynd yn debycach i'r byd. Mi rydyn ni'n medru cymryd amser i ffwrdd o fod yn Cristnogion. A mi rydyn ni'n medru cyfiawnhau ein hunain hefyd. Wrach, bod gyda ni ofn gadael ein hunain fynd rhy agos at Iesu Grist, rhag ofn iddo fo ofyn gormod oddi wrtha ni. Mae rhaid i ni edmygu y bobl hynny sy'n barod i ddangos pwy ydyn nhw neu i be maen nhw'n perthyn. Bobl yn dangos eu cred. Fe fydde'r wraig am unne yn mynd i mewn i Landudno i siopa ar fore y Sadwrn. Yn aml iawn fe fydden ni yn gweld yr Iddewon ar ei ffordd i neu ar ei ffordd adre o'i gwasanaeth. Digon hawdd oedd i adnabod nhw, yn arbennig y dynion a'r bechgyn, efo'i hetiau a'r ringlets yn y gwallt. Y gwragedd hefyd mewn dillad tywyll a hetiau ar ei pennau. Ac yn cerdded wrth gwrs. Faint ohono ni fydde yn barod i fod yn wahanol y bet. A dyna hyn rydw i am i ofyn y bore yma. 2 gwestiwn. Ydyn ni'n adnabod yr Iesu yma yn dda erbyn hyn? Ac yn ail, ydy eraill yn adnabod Iesu Grist ynom a thrwom ni. Ydyn ni'n adnabod yr Iesu erbyn hyn? Gwrandwch be mae gŵr o'r enw Easton yn ei ddweud yn y Big Issue. Gŵr o Jamaica yn wreiddiol, ond bellach yn byw yn Llundain ac yn gwerthu'r Big Issue. I am religious, medde fo. It's the way I was brought up. We went to church and Sunday school. So I attend
the Baptist Church in Hackney every Sunday. I don't understand people who say they don't believe in God. And then they pray at weddings and funerals. I think when people's backs are against the wall, they start praying. But I ask, if you don't believe, who are you praying to? A dwi'n rhyw gredu bod pobl yn hoffi'r syniad bod yna Dduw, bod yna Iesu, ond eto dydyn nhw ddim yn ei adnabod o. Ddim eisiau cael ei poeni falle. Mae yna gyfrifoldeb yn does yn hynny. Bydd aeth Iesu at yr eiddo ei hun, meddai Efengyl Ioan. Ond nid oeddent yn barod i'w dderbyn. Roedd Duw wedi ei paratoi trwy'r ysgrythurau. Ond eto, pan ddaeth, doedden nhw ddim am ei dderbyn. Nodyn personol yn fan hyn. Un peth dwi wedi wneud yn ystod yr lockdown, yn ystod yr amser yma, ydy dechrau darllen y Beibl Saesneg bob dydd. Dwi rioed wedi darllen y Beibl reit drwaf. Bore yma dwi wedi cyrraedd y Rhufeiniaid. Wedyn dwi wedi gweld am o'n i yn ystod y misoedd dwytha yma, yn union fel yr oedd Duw wedi bod yn paratoi yr hen genedl i dderbyn y Meseia. Ond fel mae Ioan yn dweud, llawer iawn yn ei dderbyn, ond llawer iawn ddim yn ei dderbyn. A fel mae'r Apostol Paul yn ei ddweud, a Duw yn Iesu Grist o hyd yn y byd, ond rhwsyd neu gilydd, mae yna gymaint sydd dal heb ei adnabod o. Fel y dywed adnod 11, daeth i'w gynefu'n ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Dyna i chi drasiedi. Mae fel rhieni yn ceisio gwneud ei gorau i helpu ei plentyn ar hyd ffordd bywyd. A'r plentyn yn ei wrthod. Cofio cael sgwrs efo merch ifanc, oedd ddim yn siŵr os oedd hi am gael ei derbyn yn gyflawn aelod. I mam ei thad a bydd i gael ei derbyn, a dyma fi yn ei pherswadio hi. Fysa'n cael ei derbyn wrach oherwydd ei mam a'i thad. Ac bosib, nes ymlaen, fysa'n diolch iddyn nhw am hynny. Beth bynnag, pa mor dda yda ni yn nabod Iesu Grist? Wrth gwrs, fe rhaid i bawb siarad drosto'i hun. Yn ail, ydy eraill yn adnabod Iesu Grist yno ma thrwom ni? Pa mor debyg i'r Iesu yda ni? Fe fydde nain, neu mam gi fel da chi'n deud lawr fan hyn, hefo'i syniadau o beth y dylai Cristion fod. Rhywun yn garedig ac yn barod i helpu eraill. Doedd mynd i'r capel ddim yn bwysig iddi hi. O fe fydde nain yn mynd yn achlysurol. Ac wrth ei bodd hefo canu emynau, gwrando ar ganiadaeth y cysegr ar brawn sul, ac ar dechrau canmol. Ac fe fydde hi'n sôn am y brenin mawr, ac yn credu
bod y brenin mawr yn edrych ar ei hôl hi. Roedd hi'n gweld Iesu mewn pobl oedd yn gwneud daioni. Yr unig beth ynglyn â hynny ydy ei bod yn bosib i anffyddiwr bod yn Grist debyg yn ei ymwneud ag eraill. Mae yna bobl dda sydd ddim yn adnabod Iesu Grist, sydd ddim yn ddilynwyr iddo fe o gwbl, ond sy'n bobl dda iawn iawn. Fel yr oeddwn yn ei ddweud ychydig funudau yn ôl, mae'n debyg mae'r anghyffredin fydd yn tynnu ein sylw at yr un sydd yn dangos Iesu Grist yn ei fywyd bob dydd. Oherwydd yn yr oes sydd ohoni, mae'n mynd i fod yn wahanol i bawb arall. Cofio cael sgwrs efo un o'r plant acw am un gŵr ifanc oedd yn canu yng nghôr ecef un. Wrach mae efo eilir, dwi'm yn siŵr. A dyma ddudodd, pwy bynnag o'n i'n siarad ohonyn nhw, wrach yma fahana, oedden ni, dwi'm yn gwybod, mae o licio mynd i'r capel ar ddydd Sul. A dyna ni ynde. Yn syth bin, roedd o'n wahanol i fwyafrif o'r aelodau eraill. Nid gorfod mynd, nid mynd o arferiad, ond am ei fod yn licio neu yn hoffi mynd. Roedd Iesu, mae Iesu, dal i fod yn ddylanwad mawr ar ei fywyd. Yr anghyffredin, os liciwch chi, ymysg y cyffredin. Gobeithio bod y gymdeithas yr ydyn ni yn troi ynddi yn gweld yr arglwydd Iesu yno a thrwom ni. A'n bod ni'n gwneud yr hyn yr ydym yn ei wneud oherwydd ei bod yn adnabod Iesu ac eisiau eraill ddod i'w adnabod o hefyd. Fel y dywed Paul yn ei lythyr at y Colosiaid. Felly, gan eich bod wedi derbyn Crist Iesu yr arglwydd, dylech fyw ynddo ef. Ac wrth i ni fyw ynddo ef a bod yn barod i fod yn wahanol, mi all yr arglwydd ein defnyddio ni i ddod ag eraill i mewn i'w gymdeithas ef. Pan gawsom ni y tywydd ofnadwy yna fisoedd yn ôl fwy ar ddechrau'r flwyddyn yma, a llifogydd wedi taroff yn o'n Taf a Phont y Pridd. Yn cofio clywed un o Phont y Pridd yn siarad ar Songs of Praise, dwi'n meddwl oedd hi'n am yr holl ddifrod, a'r ficer, dwi'n rhy siŵr erbyn hyn, a'i ficer neu gwraig o bentre Phont y Pridd ddywedodd, bod pobl yn gofyn, where is God in all this? Hithau'n deud, God didn't create or cause the flood. God is in the toothpaste and in the clothes donated. Ac onid felly rydyn ni wedi ei weld gweddill y flwyddyn yma. Fel mae pobl yn helpu i gilydd. Pobl o wahanol gefndiroedd yn helpu i gilydd mewn gwahanol gymdeithasau a chymdogau. Gobeithio y bydd hi'n para felly. Y bod ni, drwy'r hyn yr ydyn ni yn ei ddweud ac yn ei wneud, yn ceisio sefyll allan ychydig mwyn i ni ddangos cariad Crist. I'r bobl da ni'n neud â nhw ac hefyd i'r byd. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni gydweddio. O Dduw, helpa ni i weddio arnat yn ostyngedig. Gan wybod bod yn rhaid i ni gael dy gymorth di i gadw ar lwybr rhinweddau da bywyd.
Y bywyd rwy ti am i ni ei fyw. Diolch i ti am fod o fewn clyw bob amser, yn barod i'n cynorthwyo, ond i ni ofyn am darweiniad. Maddau i ni am fod yn amharod i siarad amdanat a'n teulu ac a'n cyfeillion. Maddau i ni ein llesgedd a'n diffyg brwdfrydedd ynglŷn â'r gwaith rwy ti wedi galw arnom i'w gyflawni. A maddau i ni pan fydd ein llawenydd yno ti yn ymddangos i eraill yn bryn. Am fod digalondid yn ein caethiwo. Gwna ni'n gyfrifol ac yn wasanaethgar bob amser, gan gyflawni dy waith gydag argyhoeddiad llwyr. Gwna ni'n fwy cadar neu'n ffydd, a dysg ni fod yn awyddus i ddod i ddadnabod yn well, mwyn i ni gyflawni ein gwaith dros dy deyrnas di yn fwy greunus. Rwy ni obaith newydd, a gwna ni'n gyfryngau gobaith i eraill. Tir datom pan fydd ein hamynedd at eraill yn bryn, a chadw ni rhag suro pan fydd ein cariad yn cael ei wrthod. Gwared ni rhag ceisio bywyd esmwyth, gan gau ein llygaid ar ddioddefaint a thriennu yn y byd. Car y poen a'r gofid sydd o'n cwmpas yn feunyddiol. Dysg ni ymdrechu i greu cymdeithas war, cymdeithas heb gasineb nac eiddigedd, heb ormes ac heb gynllwynion atgas yn erbyn cyd-ddynion. Boed hi'n gwenau ni fod yn agored ac yn ddiffyant bob amser. Dysg i ni ddeheu am dangnefedd ar y ddaear, trwy groesawyd y ysbryd a thgariad di yn calonnau, mwyn i ni ei rannu ag eraill. Maddau i ni am adael i hen arferion ein cadw rhag gweld y fwriadau di ar ein cyfer. Cam i ni fod yn hapus ar gadw drws dy di a'r agor yn unig. Cynydda ddylanwad Crist a'i efengil yn ein calonnau, a boed i'w gariad a'i ddylanwad fod ar waith trwom ni. Gofynnwn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, ein tywysydd a'n gwaredwr. Amen. A rwan mi ganwn ni yr ail emyn, emyn 3-4 yn caneuon ffydd. O llefara addfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i mewn dangnefedd ac sydd o anfeidrol yr un. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. 3-4.
Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, hyd byth. Amen. Gair yn rannu, diolch yn fawr iawn i chi, Robert, am yr oedfa bore yma. Diolch am yn harwen ni. Os ga i ddweud yn bersonol, diolch o galon am y weddi gyfoethog yn cloi y gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod yn braf iawn cael eich cwmni chi.